ta, Justin. Uri di ka kumalatan si Mang Sangpay. Ha? Ami? Naapiktaran ti si Kuko. Gapo ka nagiti ng aramid mo. Gapo iti stress ko. Ngimado ti blood pressure ko. Nga iso ti nang itunda iti miscarriage ko. Kandang iti pan nakabambanog ko. Idi awan pa'y ni Lenny ijabalay. Kakas ano? Di nagmatulungan iti trabaho iti unag ti balay. No at na tiyang maramid. Agungat ka. Anya? Nasakit, Justin. Anya ka di tinagkurangak. Tapno aramidam kanyak ti kastoy. Anya tinagkurangak. Tapno agbaliw ka naming pinsan. Anya tinagkurangak kas asawam. Tapno agbabae ka. Ha? Amom ti may mapan iti dayta, Ami? Wan, amok, Justin.